Shalom. Kemudian ni Tuhan na inolongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Pentakosta na padua huma dihita saluhutna. Hata ni dibata na gabi ujiahan di bagasan Minggu Pentakosta na padua honon dia nek maisen buku di sada Korin bidu 2 mamuka mais yanaya sada 1 ayat 5 so mahatan ni dibata tapayutik ma di bagasan rohat tebe au pe dinaroi au tuhamu akadongan dada marhata hamaloon manang marhabison au ro mamaritahon tuhamu panindangion taringot tu dibata ayu pasada dorohaku na sotu paboto okku di tonga-tonga muna agi aha dukon ni Yesus Kristus madok barita ni silangna marhagaleon jala marhatahutod do au di tonga-tonga muna jala bobonosan situtu hatakku nang parjamitaku pe dada marhata habisuhon namalo mangaiton todi dot hagugoon di papatar disi asa marujan ha porsya muna di hagugoon ni dibata unang di habisuhon ni jolma ido pajahon. Shalom. Huria ni tuhatta na inolonga di bagas Yesus Kristus di dia pehita maringanan sai Jehovah di batama tutu mamasu-masu jala mangalir akahai pason pehita ganuk marsada-sada sayang gia ma aha akka nataula gabi makorhon pasu-pasu mai tubagasan parngota ganuk marsada-sada. Kemudian nanolonga di bagasan Yesus Kristus sada jamita nama sedenggan nama seuli na pinasahat ni apostel Paulus tuhuria Korin sahalak pendiri ni GKPI na margoar padita Dr. Andar Lubatubing adong dosa ada statement na dipasahat ibana taringot tu jamita idokon ibana jamita ido ngulukku jala ngulukku do jamitaku jamita ido ngulukku jala ngulukku do jamitaku buasa pola padohanon dipasahat almarhum Dr. Andar Lubatubing nanang dohonon na disi ia saluhut akka parjamita ikubudo makanguluhon ahana di jamita honna dakkolang pasahaton marhite-hite na boy saluhut jelma makanguluhon akka na di jamitahon ido hataridaan ipola na mangulu debata marhite-hite ibana jala marhite-hite akka ulaon ng nguluna takas do diari na parpudion masay gudang do jolma manang akka parbarita masay malo-malo hiyad do patotahon manang patorakon hata ni debata siyan natarsurati budu di benasida marga harga jolma aleni tebu ni jamitana budu di benasida musenang malas ni roka jolma aleni tebu ni jamitana lo kena asik alai juk do alani akka parekelon na dipasah akka perjamita maritete jamitana juk do gawi mago ipola ni jamitai makna khotbah yang sesungguhnya
hilang oleh karena perkataan atau oleh karena tertawa jemaat yang dia sampaikan. Nang hudia pe, nang jemaat pe, manang ruas pe, jujur do madokon, anggubui sede ima parjamita, mabahin ima ruasi mekel, idu parjamita na toho. Makana isi akka parjamita na bumekel, mabay mekelek kelima ka na dijamita ina, jujur do gawilar si manison. Diudang tu dia do tu akan asik. Soho do sa sitong na songoni do pasahaton hata ni libata. Marhite-hite hata ni libata na dipasahat apostel Paulus. Marhite-hite suratna tuhuria Korin sa sitong na ibana pasingoton akka jolma na marjamita na so mangulahon akka jamitana. Diboto apostelido songod dia parngoluon na adong di huta Korin, ima parngoluon na masay mardebatahon ima akka parbinotohan. Kota Korin dikenal sebagai salah satu kota yang sangat maju baik di bidang pendidikan atau pengetahuan. Oleh karena kemajuan pengetahuan yang begitu luar biasanya di kota Korin, maka segala sesuatunya harus diukur dari pengetahuan. Apa yang masuk akal, itulah yang disebut menjadi kebenaran. Kebenaran itu diukur melalui pemikiran. Kalau tidak masuk akal, sekalipun itu kebenaran, maka itu tidak dapat diterima. Sebagaimana salah satu contoh yang paling sederhana ketika Paulus menyampaikan bahwa melalui kematian Kristus maka ada keselamatan bagi dunia ini, bagi orang-orang berdosa. Alai anggo akka julma na malo, dohot akka julma na pamalo-malohon na adong di huta Korin dang tarjalo na silday. Bahkan di rimang-rimangi na sidado, didok na sidado, haoto odo anggo adong julma na porsia tu silang ni Kristus. Dang mungkin sada julma na mate di hapinor silang, dang mungkin boy ibana mul amangolo. Dang mungkin ibana boy paluahon julma sa dosa. Sarupa do pamikirion piga-piga halak julma na adong di huta Korin, dohot ima julma na maparsilakon Tuhan Yesus Kristus. Ditikin na terpajal Tuhan Yesus Kristus, takas do akasiboto surat madokon, anggo natutudo ho ima anak ni libata, palua madirim siya silangi asa porsiyahan. Akajulma na porsiya manang akajulma na adong di huta Korin, papong na soni. Bahkan horong ni julma na pamalo-malohon hamidokon. Horong ni julma na pamalo-malohon disan madokot dang adong haluaon siyan Yesus Kristus. Dang mungkin ima Yesus Kristus nang tarsilang buy paluahon akajolma siyan dosa. Huria nenolonga di bagasa Yesus Kristus. Diboto apostel Paulus do sa luhut rumang ni jolma na adong di huta Korin. Aleni marhite-hite hata ni dibata manang jamita di bagasan partikienon takas do ima aposteli ro mangajari na sida marhite-hite patutoru dirina. Idokon ibana do au pe dinaroi au tuhamu akadongan dada marhata hamaloon manang marhabisun au mamaritahot tuhamu panindangion taringot tu debata. Aku datang kepada kamu, aku tidak mengandalkan pengetahuan. Alana anggo marhite-hite akka parbinotoa sabingdo ro aposteli pasahaton hata ni debata dang bui tarjalo ni jolma. Alay marhite-hite Roma aposteli pasahaton akka barita nauli tuhuta Korin marhite-hite haporsyaon
ima haporsian na makaporsay Jesus Kristus. Dia na paduahon di dokon apostelido ay upasada dorohaku naso tu pabotookku di tonga-tonga muna agi aha dukon ni Jesus Kristus madok barita ni silangna. Paulus mengatakan, aku tidak mau tahu tentang kehidupanmu. Aku tidak mau tahu soal persoalanmu. Yang terpenting bagiku bagaimana berita keselamatan yang ada pada salib Kristus. Hudian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Masay gudang do tutu diari na perpudiope jolma dang tarjalo ni rohana be saluhut akka jamita na dipasahat akka perjamita. Songon na hamidok kun nagkaningan gudang do ng akka perjamita molopola ibana pasahaton ima barita na uli nagidiglimana dua na perjulu may buhi ima lasroha di jol manamanangihon na paduahon dung lasroha di jol manamanangihon gabi dipuji-puji may mana gabi dok may barak na malo duba padita seturi patorakon akahatan ni dibata dok lain asik gabi adong kesombongan. Tujuannya memberitakan Injil Kristus bukan lagi untuk kemuliaan Tuhan. Padahal sesungguhnya tujuan kita memberitakan Injil Kristus bukan untuk memperkenalkan siapa pemberitanya atau siapa yang pendengarnya. Tetapi tujuannya apa? Tujuannya adalah bagaimana memproklamasikan tentang Kristus itu sendiri atau Injil Kristus. Nang pedang diingot jolma isedosi parjamitai na jelas diingot jolma isedo Tuhan na buhi paluaho jolma sian salut akka dosa. Hudian na nolongan di bagasan Yesus Kristus. Gak bisa ada suku-sukun do tuhita. Buado tutu hala amang do hala hinang nakita saluhut na majalo barita na dipasahat akka parbarita. Yado ima sada-sada tiki hami bereng ma ima sada parjamita dang adong be ibarna to stand up comedy same kel-ekel masudinang akka ruas na magbigyo alay di sada-sada tiki sukum ma ruasi adoy pola na dapat munay nang siya jamitay dang diingot jamitay na diingot ima sungod diyan ma akka nagait akka cerita lucu na dipasal akka parjamite. Sangat miris bukan? Makna pemberitaan menjadi hilang oleh karena lelucon-lelucon yang dibawakan oleh pembawa berita Tuhan. Kemudian nolongan di bagasan Yesus Kristus. Alai marhite-hite hatan di debata di bagasan partikianom takas do ima dipasahat apostel Paulus idokon ibana do hatak kunang parjamitaku pe dada marhata habisuhon na malomang ngaiton todi do hagugoon di papatar disi. Paulus mau mengatakan bahwa saya datang tidak mengandalkan pengetahuan dunia ini. Pengetahuan dunia ini tentu bertentangan dengan pengetahuan Allah. Ketika kita mempertuhan pengetahuan atau mengatakan pengetahuan menjadi Tuhan di atas segalanya, maka pada saat itulah kita kehilangan iman yang sesungguhnya tentang Kristus. Apakah Paulus mengatakan tidak penting pengetahuan? Dada ini doko si Paulus. Rikot dosa si tongna parbinotoani. Alai anggo ima diliot di bata betu hita sada parbinotoan. Sasitongna tujuan di bata mangale parbinotono tu hita. Asabudo pakota parbinotoanon naneng memuji-muji pasangap perdebata. Dada nang mabay ni parbinotoani gabe Tuhan. Tetapi sekarang ini banyak orang seperti itu. Makanya kenapa banyak sekarang ini ateis. Ateis merupakan satu kelompok yang tidak percaya lagi tentang ketuhanan. Tetapi mereka percaya tentang pengetahuan. Pengetahuan menjadi Tuhan dari segalanya. Si Paulus
di boto ibana do saluhuna na masa di huria korin di boto ibana do saluhuna aka parjamita nadong di sana masa gudang do jolma marjamita nadong di huria korin pas haton ima aka barita las niroha dang las niroha tu di bata las niroha ima tu aka namar binegi ditiki naroi apostel Paulus pasatot aka baritana didokon do ibana gabe seada jolma naoto tapi sasitong na sian ima parbinotowan dang telu si Paulus alana umur 40 tahun dope mana nunga masuk imana tu horong ni akasi boto surat molo horong akasi boto surat berarti orang-orang yang berpendidikan tinggi alaya didokon ima si Paulus dotong dang riko bedi mana saluhu na ima soal parbinotoan narumiko di ibana ima soal debata segala sesuatu yang ada di dunia ini kau anggap sia-sia tetapi Injil Kristus adalah kebenaran yang sesungguhnya ido sasitong na nanang dohono ni debata di bagasan partikiano dihamu amanginang hurian ni Tuhan songo dia do tutu pangatusion manang hapor siya muna taringot tu debata marhite-hite ima minggu Pentakosta na padua honon adong do piga-piga nanang ima pasahaton ni debata tuhita songon sada jamita nanang siya ngulunota manang nanang si pepotta di bagasa nguluta si ganupari songon sada ujahan nasahat tuhita di bagasan partikianon ima takasi doko mangulu di bagasan waso ni todi mangulu di bagasan waso ni todi gabe sada suku-sukun todi na songo dia do manginang mangulu di bagasan nguluta waso ni todi songo dia do waso ni todi pardaging do manang waso ni todi ni dibata marhite-hite hata ni dibata di bagasan partikianon songo dia do sa sitong na jolma na mangulu di bagasan waso ni todi ni dibata jolma na mangulu di bagasan waso ni todi ni dibata dangolo be mana pa burnang-burnang diri orang yang hidup di dalam kuasa Tuhan kuasa roh Tuhan dia tidak mau lagi menyombongkan siapa dirinya kalaupun dia mau membantu sesamanya kalaupun dia sangat pintar kalaupun dia mempunyai pendidikan yang tinggi, tetapi dia tidak menjadikan semuanya itu alasannya untuk sombong. Tetapi justru ketika semuanya itu dia miliki, dia menjadikan semua yang dia milikinya untuk semakin merendahkan dirinya di hadapan Tuhan. Itulah hal yang pertama. Hal yang pertama yang mau Tuhan ajarkan, yang mau Tuhan sampaikan bagi kita pada saat ini, seperti yang dipertunjukkan oleh Paulus. Bagaimana dia mau semakin merendahkan diri. Tidak persoalan orang menganggap engkau bodoh. Orang menganggap engkau tidak tahu apa-apa. Tidak persoalan semuanya itu. Selama yang kamu lakukan itu menjadi suatu kebenaran, suatu yang menyenangkan hati Tuhan, maka lakukanlah semuanya itu. Ido hataridaan ni jolma na mangulu di bagasan waso ni todi ni dibata. Dung dilehon ima Yesus Kristus tod di parbadia, madongani salut akajolma na porsea, tujuan na holang sededo. Songo dia ima jolma na porsiai lamtang di bagasan ha porsiaon. Songo dia ima jolma na porsiai lam mangulu di bagasan ha porsiaon. Songo dia jolma na porsiai lamboy pataridahon waso ni dibata di bagasan ngulu nasi ganopari. Na paduahon kemudian di Tuhan nanaing dohono ni dibata tuhita songo dia do jolma na mangulu di bagasan waso ni todi ni dibata. Dia palimaho di dokon asa marujan haporsia muna dihagugon di debata unang habis suhon di jolma. Ketika kita sudah hidup di dalam kuasa roh Tuhan, maka satu hal
yang Paulus sampaikan bagi kita pada saat ini. Bagaimana kita mempunyai iman yang teguh kepada Tuhan. Kita tidak mengandalkan dunia ini lagi. Kita tidak mengandalkan kekayaan kita lagi. Kita tidak mengandalkan kehormatan kita lagi. Kita tidak mengandalkan pengetahuan kita lagi. Tetapi mengandalkan apa? Mengandalkan kuasa Tuhan. Sungguh dia jelma na matpangusadea manang na marujahan tuha porsyaon ni debata berarti jolmai boy ibana marseret ni roha di bagasang ulo na si Ganopari. Sungguh dia do jolma na marseret ni roha di bagasang ulo na si Ganopari. Nang pegudang akka hamaolon, nang pegudang akka hasusaan, nang pegudang akka parukilon na rotu bagasan parngolon na. Alay dang dietong ibana sa luhut akka parukilon na rotu bagasan parngolon na sada uhum ni debata. Alay namarningot doy mana, namamereng doy mana, jale namar haporsyaw doy mana, marite-hite akka parukilonon, nanayang dohonon ni dibatado, sungod dia ibana majaloon di bagasan hasarepon ni roha. Majalo akka parukilo di bagasan hasarepon ni roha, dada madoko moliat ito akka parukilo ni. Alay, marite-hite parukilo ni, naing madiboto ibana, sungod dia do tutu parukilon na diae, nang di ay Tuhan Yesus Kristus. Segala penderitaan yang kita terima pada saat ini itu bukan seberapa dibanding dengan penderitaan yang Yesus terima. Yesus menderita itu karena keberdosaan kita. Maka ketika orang hidup di dalam kuasa Roh Allah, ketika hidupnya di dalam kuasa Roh Allah, berarti dia semakin mengenal bagaimana Kristus itu di dalam kehidupannya. Bagaimana penderitaan Kristus. Kristus menderita tujuannya supaya kita berbahagia. Urian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Buhado tutu hamona. Buhado tutu kita. Nunga mangolu di bagasan haso ni di bata manang daw. Dapar pudi sehali. Sungguh dia do imahatan di bata nang dipasahat tu kita. Asa naing manyak kita mangolu di bagasan ima habiso na siya Tuhan. Mangulu di bagasan habiso siya Tuhan, mengerti, memahami kehendak Tuhan di dalam kehidupannya. Mengerti dan memahami kehendak Tuhan di dalam kehidupannya, berarti dia mampu menyenangkan Tuhan kapanpun dan dimanapun dia berada. Oleh karena itu, saulat nai, selamat hari Pentakosta madihita salukna, Tuhan Yesus memberkati, jala mangulu mahita di bagasan haporsyaon manang di bagasan tod dini di bata. Shalom, selamat Pentakosta na paduahon.